Pisan, pisan. Bapak saking Brimob. Marep dija ngider sebenarnya? Marep mrika. Oh, nah, oh, nah. Nah, tiang milu nggih, dija tadi. Wih, 5 tahun, 2012. Pertama ngayah nini kehilangan dompet. Tapi nak mula Ida Betara ledang, jeg ada nak nguliang. Hari ini saya kehilangan kekurusan badan. Engka di jeroan, Bu. Wah, nak kerauhan. Wih, mungkin kalau jadi serangan orang bakti. Wah. Mas itu. Mara melek ke samping, bubuh di samping. Akhirnya wareg, suksma, semeton titiang sareng sami, selamat tahun baru 2022. Yang penting iraga ngelah semangat baru, kéngkén iraga ke depan niki. Aja nunas ring semeton sané makta HP, sampunang siaran langsung, duaning sampun panitia duéné kocap siaran langsung. Oh, pang aman nih. Jadi dané siaran langsung, yang dané langsung disiarkan dari Polsek Galalang. Jadi zaman jani nak repot, ngomongang guminé nak repot, Calonarang pakuling diri ya, pesta pora. Lembeng Calonarang. Liak seputaran Lembeng anggon sona liak. Liak sona di Lembeng, Sukawati di Lembeng, takut. Ada liak sona Tegalalang di daerah Jaang lah. Di Gambih, wah, full. Uling tanggal 24 Desember liaké makenta karena semua Calonarang dibatalkan. Bangké-bangké dimasukkan dalam oven sehingga para liak-liak semua mengalami makronis. Di Bali yén sing misi ané kéné nak sing tenget bumi. Ni bo ngranang tenget, aku bin misi kerauhan. Wah! Tenget, tapi tiang ngiran nyari kerauhan tuh kompak, malah mesemit. Yang matur ya jero mangkun, yang pecah tapi nyak mesemit pokoknya. Gaul. Merayakan tahun baru. Onyo nyemir bok. Kurenan tiangé milu makebek semir. Tolih naké jenengé malu kakétuan. Kulit selem. Bodi bunter. Mesemir. Kéngkén jenyuh ané anyut di telabah itu. Samrak jeneng. Tuh ke pura sing iya pendaka kén pemangkuné tuh. Anu Ratu Gedé tuh, Bu. Mun jaman jani sing nyai hanggobo nak kéweh iraga idup jaman jani ingetang iki. Hati-hati kita berbuat, hati-hati kita berbicara, dan hati-hati kita menggunakan media sosial. Gunakanlah media sosial dengan bijak supaya tidak kena hal-hal yang tidak kita inginkan bersama. Orang jani nak kéweh, yén ngajak nak cerik, nak cerik kerasin sing dadi seken. Kalau jadi nak cerik-cerik jani dia keras-kerasin bisa raga kerasin. Nak cerik sedang nakal gini dadi sing ngopak jani, yén bidan raga dadi ngopak. Yén bidan, ya. Lah. Negak seken. Dadi negak, negak. Apa orang ci negak? Negak. Ci negak. Panak jani begitu. Gelem jani minggu lalu. Petau kan gitu ya. Tawang kan anaknya gelem. Guyut kon itu orang ira guyut gara-gara batuk ira gini mengganggu dan anak iya main game online. Iraga orang mengganggu. Coba pikir tuh. Gitu guminé jani. Makanya yén satuan guminé jani ceklek. Tapi ingetang, mulai tahun 2022 niki nyén ja ngelah pemikiran positif selamanya 2022 pasti positif. Nyén ja ngelah cita-cita luung selama di tahun 2022 pasti luung. Tapi mawinan tanggal ngadanin, tahun ngadanin, angka memberikan vibrasi. Dua, dua, jeg uling pertama di awal tahun baru beruat otaknya kan pelur tuan bau. Tetep wah. Uling tahun baru otaknya sakit hati penyuut sakit. Gitu jadi mirip. Jangin masih mirip kok sing awang ané seken. Sing koyo malu nih udang nih keren sekali nih. Kulit ini pelatihan nih. Jeg nyak ngenyeh ngenah muané. Baju putih. Udang cere pasukan Nyi Roro Kidul. Oh, lu, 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 lu. Bila perlu jangin bunga pang liwat menék bunga. Cerantino gitu, tidak habis tuh. Kéné kreatif jani makané demen tiang né. Di tiang lah nyama pang ada ajak makehengan né, jelak udah pel. Tuang ingka sama bubuh, pang bubuh to. Sugra, engko nggih, ayo. Sugra Bapak penabuh, nggih, saking Sanggar Nyi Roro Kidul. Oh, ini keren nih. Yén jumah ini warnané pakaiané sekemanyi. Serius, serius. Jumah. Nggak ngomong sekali seragam sekemanyi, ijo-ijo kéné warnané. Makanya ijo-ijo nah, ya, ben dicari kayak ngena ijo-ijo, ngena ijo. Dia liwat ke taman aja sekemanyi orang. Gua suka gaya. Nah, kamu tadi bungut saya kembali. Lah, ané negak miring to apa tugasné to? Oh, jemak, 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 sulingnya apa to? Enggak suling ternyata. Ya, terus ring Jero Gedé. Yang sabar ya, Bos. Ini orang kreatif, kreatif, kreatif. Ayo, ayo, ada, ada, dikit, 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 dikit. Ayo, ayo, ayo. Ini dah. Jadi ini itu ada tunggu butuh. Ini serius ini. Ini, ini, ini. Nah, itu pesanannya di kaki. Nah, itu. Iya, ada keluarga yang dekat lagi. Anu, ajak, ajak, apa misalnya? Kita kemana bedik, panggilan di paling dekat. Wah, wah. Geser, geser. Pahit, gitu, pahit, pahit, gitu, pahit. Aduh. Aduh, wah, aduh. Dadongnya udah kok dia jangan nih. Bang ada nampingin sanggar Nyi Roro Kidul. Mengapa bisa nomplok kalau dia dekat? Oh, itu namanya cakep, Pak, kebrok. Namanya kan kebrok. Coba matikan lagi. Eh, buat, buat, ya. Lo nak orang kita, sekemanyi istilahnya. Majeng sekemanyi atas pimpinan Bangklék. Yo, Bangklék. Adané Déwa Bangklék. Déwa Bangklék. Bangklék, bang artiné kasih. Bang artinya kasih, klék artinya itu. Kasih itu. Aduh, luar biasa, tepuk tangan untuk penabuh dua ini. Jangan Anda pernah berkecil hati kalau dikatakan sekemanyi. Dia belum tentu memiliki penabuh yang luar biasa. Di mana bisa saya? Di mana Anda bisa mendapatkan sekemanyi misi udané mabunga mas? Ini bukan sekemanyi, ini adalah sekegong kayu bungkalan. Karena belum mengukir dan betapa indahnya hiasan dari. Jangan menunduk seperti itu. Kalau mau kerohan, sini. Saya pegang kamu. Nanti saya pegang erat-erat. Pegang erat-erat. Ah, jangan rekam kamu itu. Saya tahu kamu rekam, nanti tak gremes kamu. Oh, bahasa gremes tuh. Isi gaul, Ji. It's my dream, not her. Di abang sing mungkin mau balik bilang beda, paling agak aku nak metekang. Sing cang sing tuh. Apa? Eh, Calonarang. Kau dari tekontong masing, sing lemah. Ah, ya, kita terus mirip-mirip pas sekemanyi. Ulah kedis orang itu. Karena ini dia di macam-macam, ini dia di tutur ini. Gumi Pandawa dia ada kluso. Apa itu kluso? Kluse. Apa? Klus. Klus apa? Klus. Klus tutup itu muci kluso terdiri. Bukan ada kata apa, anak sokir tuh. Benar, luar biasa. Makanya dini di kluso di Bang Lawang ini, dini pidan nu pesengan gumi adané Watuso. Watuso. Kluso, Watuso, pidan mau suwén-suwén disebutlah nama-nama yang kluso. Adi pidan bisa. Watuso. Adi bisa. Karena dini pemandangan sugra pakulun, apan ngojah né sang sané sampun amor ring acinggil, Ida Hyang Geni Jaya, duk pamargi pidan ada madan makenyah gumi, bercahaya, angkel dini ada madan Watuso atau batu percahaya. Kalau dia ngawak-ngawak, je. Ini gumi ini pura-pura ya api. Benar, Bu. Bercahaya. Adi yuk. Cara batu warna. Ini batu lagi. Kulitnya kan cara batu loh. Putih misi kagak putih-putih bercahaya. Memang ini Watuso. Suwén-suwén disebut kluso. Ada awak-awak begitu. Ini gumi Déwa Ratu Landuh nih di pura nih nyén nak gelem, nyén nak atur kali hari isin sawo tandur dini nak emas. Begitu. Ada macam-macam kita mau awak-awak lagi nih. Pura nih, nih. Pura karpet nih. Pura. Au. Nih, ini, nih, tongos nih, lagi. Abih tuh jero mangku. Jero mangku. Kenapa jero mangku ngadeg? Kenapa? Karena sing melinggih. Karena memang udah dimelinggih, tapi kluso nih. Melinggih. Kali suwe iki. 2 jam, 2 jam. Pokoknya Calonarang sampai jam 6 iki. Bukan. Ampun. Oke, oke. Angel api yo enten. Tadi ya jero, kak jero mangku tuan rumah itu. Iraga ngajiang jero mangku. Penglingsir harus sayang malu, yén ci dadi ada nak tongos tegak tuh. Ci tegak sih, ada kurang juga sih. Ya ada harus jero mangku. Ci tegak lagi. Jang, enggak. Sih. Nak koné karuan, nak koné jero mangku kakayun melinggih napi dan. Hau. Maka ulingi, ini maka nanti cang, maka cang busul nih. Mangga kéto nak menghormati angkala cang manggih sugra jero mangku nggih. Nawang pisan. Manggih ragané inget aja jero mangku jumah. Nggih. Jumah aja dong kanggo gejor dah nih. Sing dén macelana kan. Aku gejor macelana sing dén. Pasti umurnya 60-an lebih. Jadi lawan gini. Oh iya, nak mangku sing macelana umurnya pasti wayah. Tadi kita di. Oh, zaman pidan ada sing mangku macelana. Maksud sih? Pidan konsep kudang, kudang zaman pidan dua. Apa belato kan? Sing. Main kan? Meset kan cara nak supir truk. Oh, meset gitu? Meset, yang penting windu nih konsep. Oh, ini membuka? Membuka, karena siwa duara. Oh, ini siwa duara. Siwa duara dia pintu keluar masuknya siwan. Oke, kan? Ini simbol apa nih? Ini simbol keluwung geni. Ini keluwung geni? Oh. Mun sing macelana? Sing macelana simbol keluwung pertiwi pang maan nyetot payun. Oke, tuh. Bener, oh, Kak, Kak, aku gejor cuma ada kayak sing macelana. Sing. Bahaya nih gitu, kan? Coba umat muslim takonin yang asli ketika mau sholat, pernahkah dia pakai celana? Oh, sing. Sing langsung nganggon sarung, dia menunjukkan bagaimana memohon izin kepada pertiwi itu. Ih, Kak, aku gejor gitu, tapi bahaya sih, Kak. Aku gejor deh, ayam jajan rumah aja nang beton. Eh, jajan rumah sih kan tembok. Jajan tembok apa bojong? Oh, bojong sih itu. Jajan tembok, eh. Oh, gitu. Mah bisa aja gitu, ayam pas tur pelanggan, nah. Oh. Pelanggan jadi tiga sing misi. Baru kemu, baru kemu itu. Oh, jadi tiga sing misi. Oh. Pas bedidung ayam tur pelanggan ini, Bu. Oh, siap-siap. Rawa. Cang berpikir, kanggo nang kéné nanti siap-siap, siap, siap, itu mah aja siap. Iki kanggo siap, sing. Siap, siap, gitu mah aja siap, iki siap, sing. Ternyata di betén pelangkané siap gitu. Tuh. Berarti uling tuni blimbing ka angku copot siap. Makanya tuh bang mangku nekak di duur tapan. Ini jadi cuma dia duur tapan? Sing. Mana apa? Jumah cang duur tapanan, ujang duur tapan deh. Mana apa, apa? Tikeh betén. Oh, di betén. Oh, betén berarti aman. Sing karuan. Tadi gitu? Yén liu semuté répot. Maksudnya kan? Mah lo rumahé. Hah? Kateken. Oh, iya. Kan mangku. Hah? Tuh, gane wong natabang. Natabang nak merdu bulanan. Mana gitu? Natabang betén malu tuh. Iya kan? Oke, pun ke tanahé. Bibirnya misi mako. Hah? Akilo misi mako. Mungkin gitu. Akilo. Gua ada gitu? Jemak mako. Ada entungan. Oh, iya kan? Selepangan kertas. Ada celap apa? Anggon dengannya deh. Ngedit mako. Jangan, jangan, pantai aja. Ah. Tahan tikeh. Mana gitu? Tikeh pandan. Oh, tikeh pandan. Oh. Mau ke muka. Oh, pengayang di Banten. Ah. Yang bedak sini pengayangan mangku di. Mana gitu? Sama sekali. Wih, 400.000? 400.000. Kalau sama mangku. Iya kan? Neneng gimana? Mungkin ini kan? Biasa sih. Kok dia bisa mungkin ini, Di? Samas. Oh, samas. Oh. Tadi sih buka, buka kotak itu. Bin ngidem, bin kedat, oleh masih hilang sama-sama. Zaman jani nak kewah ya. Apa nih kita? Mulai nang. Ada yang sekarang es. Oh, nah, oh, oh, ini, oh, ini. Ini, ini, ini. Kedua, kedua nih, kade, kade. Hei, ya. Ini, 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 ini. Ada macam-macam ya, yang cedongkong. Dengan jengit biasa. Yang sabar ya, Bos. Eh? Oh, waduh. Apa dong? Siapa, Len? Siapa? Metekep dipancing. Siap dipancing, kan metekep, Len. Padahal mau melap-lap, melebang, Len, gitu. Ini kerawan, dong. Nah, ada yang kerawan. Hah? Langsung, ngalih nih, bakti, bakti. Biung, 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 biung. Emosi mangku nih gitu. Ternyata bos suruh ngasih itu langsung, "Pamit, pamit, pamit." Terus kene limane nyemak sesari, mau pamit, kene mau mandi. Jadi kita jalannya? Jangan sih, nanti berapa kan mangku petel kan apa itu. Mau kayak gimana, Mas? Bin kuane dingeh op namo. Tapi op namo? Kerebut semut. Mone kone gede. Mangkana kéto raga ci harus ngajiang. Ada jero mangku orang suci, mari kita hargai, mari kita sucikan. Pang sing raga mani ada pejabat, aéng penyanggrané. 16 bleganjur kita ngediang, jero mangku lambat bedik keburu dengkik ci. Oh, berarti mangku. Sing dadi kéto orang ya. Makanya jani raga tuh penting kéngkén. Apa? Hidup di Bali tuh, tuh bercita-cita lod serongga. Apa lod serongga? Lebih. Lebih ya? Tuh ngaé gaé lebih. Hah? Biasa ngidupé deh. Habis yang tuh baik? Nah, iya, aku kadang-kadang, "Oh, saya umur sekian akan begini, saya umur sekian akan begini, saya sudah menjadi gini," repot. Hah? Bukannya raga sing cocok. Baik, ya? Karena proses kelahiran manusia sudah diatur berdasarkan siklus kehidupan. Oh, makanya apa diatur? Iya, sastra ngatur taki-takining suaka, guna widya, semara wisaya, wang puluhing ayusa, tengahing tua, satu wacana gogota, pati lareng atma tanu pokok empat tingkatan hidup. Apa tuh? Besik masa muda, masa menuntut ilmu, taki-takining suaka, guna widya. Nomor dua? Semara wisaya ruang puluhing ayusa, 20 tahun jadilah asmara dengan baik, diawali dengan proses kisah cinta. Cinta, ya kan? Uling umur 19 kanti 15 tahun, cinta monyet. Cinta monyet, ya kan? Kecak-kecok, kenyingan, kenyingan, kecot-kecot. Kecot-kecot, ya? Kalau bojog. Ya, kenyingan. Oh, bojog-bojog.